Merci, Dir Dammen, Dir Hären. Mir begréissen Iech häerzlech op eiser Pressekonferenz am Virfeld vun der Dammennationalekipp hire Qualifikatiounsmatch géint Albanien de 4 Juni. Selektionéiert vum Trainer goufen d'Emma Goetz, d'Joy Jung, d'Lucie Schlimé, d'Isabelle Albert, d'Anna Barbosa, d'Lena Goedert, d'Rachel Kirps, d'Emma Kremer, d'Rita Leite, d'Andreia Machado, d'Marta Esteves, d'Catarina Lavinias, d'Laura Miller, d'Anna Mini, d'Charlotte Schmit, d'Leila Schmit, d'Marisa Soares, d'Caroline Jorge, d'Nathalie Ludwig, d'Eva Marinelli, d'Julie Marques, D'Laetitia Mathéus an d'Emmy Thompson. Da gi mer direkt Iech d'Wuert fir Är Froen. Moien. Moien. Et gi jo e puer Ännerunge par rapport zum leschte Kader. Kanns de erklären, ob dat alles sportlech Entscheedunge gewiescht sinn? Also et sinn 9 Spillerinnen, déi hätte kéinten oder wäre quasi dobäi gewiescht oder a Fro komm wär. Dat war, dat wär am Fong, hu mer der 4 Stéck, déi Examen hunn, Première Examen. Dat ass d'Joana Lourenco, wat jo leschte Match ugefaangen hat. D'Eva Fernandes ass verletzt, wat och leschte Match ugefaangen huet. An d'Kylie huet och Examen, wat och leschte Match ugefaangen huet. Plus nach Optioune waren d'Faria Andrea an d'Felipa, déi mat eis trainéieren reegelméisseg, déi och Première Examen hunn. Et sinn elo 4 Stéck, déi Première Examen hunn. Mam Eva Fernandes, wéi gesot, verletzt. D'Claudia Veloso huet sech verletzt, huet quasi de Fouss gebrach quasi. An d'Liane Freimann och schwéier verletzt op der Uni, dat heescht dat ass och, déi zwee sinn méi laang, falen déi aus. D'Edina huet eréischt ugefaangen leider, soss wär et och wär et dobäi gewiescht, ass nach net fit. An d'Kate Thill, ier déi Fro kënnt, ass an der Vakanz. Ech wollt et mathuelen, mee fiert de véierte Juni an d'Vakanz a mär spillen de véierte Juni dann, voilà. Soe mer déi 9, déi a Fro komm wären, fir dobäi ze kommen, déi net do sinn. Bei de Golkeepere wäert jo kloer sinn, datt d'Lucie éischt ass. Wéi ass d'Situatioun hannendrun? Gëtt et do eng kloer Rangfolleg? Jo, dat muss de Jean-Marie herno ofklären. Mir hu se elo e bësse méi wéi eng Woch. Mee à la base ass de Lucie eent an d'Joy Jung zwee an d'Emma Goetz 3. Du hues d'Joy elo ugeschwat, ech hat dat awer schonn d'lescht Woch gesot, dat wiesselt och elo bei de Standard wuel. Ass dat elo nach besser fir seng Entwécklung, well jo zu Charleroi wuel Problemer waren, déi esou sportlech net solle sinn? Jo, bon, dass de Veräin elo net méi net méi kann Dammen éischt Liga spillen zu Charleroi, dofir war den wollt hatt en zweet wollt hatt awer éischt Liga bleiwen an der Belsch. Ass et op de Standard gaangen, well elo de Standard och do vläit net alles esou ass wéi et soll sinn, well do och Schwieregkeete sinn. Ginn awer dovun aus, datt hatt awer éischt Liga wäert spillen, mee et ass do virgesinn fir mat de Profien ze trainéieren a mat der U21 ze spillen, wou mär gewuer gi sinn, datt Charleroi seng Ekipp zeréckzitt, hunn ech de Golkippstrainer vum Standard kontaktéiert a gesot, hei hatt ass elo fräi, well wëll net do bleiwen. An huet hien direkt kontaktéiert den Dag selwer an den Dag drop huet en ënnerschriwwen. Well si haten dat zu Nusson am Viséier virdrun an voilà.